فرقتان وغير وين ملخ عالم أشر ندبر وماري مرابي وحكم نعز علي منكم نابش نعفي وحالي نتازم أني مصدد الحبيب بمشهد وراك يعمل صور غوري ومن فلا Yeah.
בזכות אדוני לא עשיתם אותם ולא תצורו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם שאתם זונים ואחריהם לא תזכרו מה עשיתם וכל בזכותי נהייתם קדושים אלוהיכם Israel, Bagla, Wisman, Karim.
אני נושא את הדם כבר למתעלה שבל קודשה בניחו אמן אלא מן כל חדה שירתה את ועדה מחמדה דאמירת בעל אומר לנו די נוסים תודתי לא יפתח בו כי הוא יצא לך מפח יחוש מטבר אבות ורדו יעשג לך תענתי לבר תעשיס נעמי סוחרם איתו לא תראה מפח הלילה מחיץ יעוף יומם מטבר לאופן המקדש מזוריים יכול לצדך אלף ורבבה מניחה לך לא יגש רק העיניך תביט בשילומת רשעים תראה כי אתה הרי מחסים עליון שמת מעוניך לא תאונה לך רע בנגע לא ניקח לאורך כמעט לך וצווה לך נשמורך בכל דרכיך על כפיים יישאונך פן תיגוב בעבר רגליך חשחל מהפתן תדרוך תרוס כפר את הנים כי חשק מפליט ועשגי וכי ידע שמי יקראני בעירו עמו אנוכי מצרה חליצהו וחבדהו אורך ימי מסביעהו והיו ישועתי אורך ימי מסביעהו והריו ישועתי ואתה קדוש יושבתי לא ניסה לקרע זה זה צדק לעולם ותורתך אם תתן עמד יעקב חסן לארג'ן שבעת העבודים ומקדם
مروخا يوم يوم يا عام وسلان وانا شو عاتن وسلا هذو ماي سبوت ايمانو مز قبلان ويا عكم سلا هذو ماي سبوت اشري انا بدي احبخ هذو ماي وشي عمالخ يعانينو بيهم قرآنو ברוך אלוהינו שבראנו לכבודו, הגדילנו מן הצועים ונתנו תורת אמת, וחיי העולם נטע מתוכנו, הרחמנו יפתח לבנו ותלמוד תורתו, וישים בלבנו על התורה לעשות לעשות את עולמותו ולב עם שלם, למען לא ניגע לריק, ולא ללבה עליי, רצון מלפניך, אדוני אלוהינו יעמודנו, שנשמור חוקיך ומצוותיך בעולם הזה. ונזכה ונחיה ונרשנו עליך לחיי העולם הבא למען יזמרך כבוד לאדום אדוני אלוהי לעולם עודק אדוני חפץ למען עשית גדול גדול עודים ויפתחו מחדש אמון גדולת הזו שלך אדוני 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 ועתיד שמך בכל הארץ חזקו ויאמץ לבבכם קדש השם הרבה אמן ועל מדי מרחמותי וימים חנכותי ויצמח פורקני מקרם ושיחי אמן יחון וביום יחון ובחיי דחום את ישראל בעגלה ומזמן קרים ואמרו ורחמה יעשה שלום עלינו ועל כל עמו ישראל ואמרו אמן